Shalom. Selamat hari Minggu, selamat Advent paupaton ma dihita saluhutna. Ada orang so masuk kita tu par bingguat tadi bagasan tikion, tapahohom marohata jumolo mahita martangiang nahohom. Amen. Tapuji matuhata marede mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marolopolop maho jalamarlas ni roha are borusion, ay idama na roma ahu maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah, haleluya. Martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami. Namadok mauliate dohami tuhosian nasa rohanami. Ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Napaluahon hami sian dosa dohot hamatean. Hupangido hami say patiur jala rajai marohanami marhite-hite tordi parbadiai. Asaunang hu rohanami mida hamat metonnai. Urupi hami asalam hutadahami ibana raja naungroi si sobaon ni sadok jolma na dilihat portibion. Amin. Maredehita.
Tatangihon mapatik ni debata na tersurat di pangukapon bidu tolu ayat 10 sada. Songono ma didok. Magira ma auro tiop mana diho unang adong nama buat tu palmi. Ima sahatna rap magidogogo mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tu pati mi. Amin. Mare dehita. Tatopoti ma dosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habang sa habadia ommi manopoti jala manganggukon dosa nami. Macay jojot huar sangi hami homar hite-hite pikiran dohot hata dohot pabayanan nami naruai. Dang huhaolongi hami hosian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni tamari masanmu jala uhumammu hami, tuhamatean saleleng nileleng nai. Alay na maporus mahamin waeng tuasi ni roham nagudangi, mangido siyan nasa roha nami, hasesaan ni dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahon roha nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si Pangulu hami dohot ala ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manelesei akka pangalau sim ala ni hadiri okku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debata nadigijang. Amin.
Mare dehita. Hatani debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion, imana dibuat sian buku Rom bidu 10 tolu, mamuka sian ayat 12, sahat rodi ayat 14, Rom bidu 10 tolu ayat 12, sahat rodi ayat 14, tajahama marsikat soring. Nasal punema borngin, najonok nama arian, atong tatanggali ma aka ulaon haholomon, tasolukon ma aka sijata hatiuron. Rab mahita di ayat 14. Alai solukon hamuma Tuhan Yesus Kristus, jala unang ma sarihon hamu daging muna, laho manungguli hisap-hisapna, ima sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Mare dehita. Tidakon ma haporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus,
Namate tarpajal doi bana di hau pinar silang, na tuat tu banua toru dung ditanom. Namulak mangolu diari patoluhon, nama naik tu surgo, lahohudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai namadok, mula mangolu do sogot daging ni halak na umate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian ina Kamis, laos diuduti maanon dohot ina Ester.
Tatangihon ma tikting namasa dohot si pamasaon di huriata. Salam, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapayutihut ma titing nama ragam di Minggu 22 Desember 2024. Naparjolo goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu Adpen napaupaton. Topik Minggu hehe jala marsinondang ma. Napaduahon kelompok kor tu hari Selasa tanggal 24 Desember 2024. Pukul 10.06 lansia ina Kamis ama Jericho N Harmonix. Pukul 10 sia ina Deborah ina Esther punguan ama remaja Naposo. Kelompok kor tu hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 pukul 10 walu gabungan ina gabungan ama dohot remaja Naposo. Kelompok kol tu hari Minggu tanggal 20 Desember 2024 pukul 7.30 WIB gabungan ina, pukul 10 gabungan ama, pukul 10 pitu remaja Naposo. Napatoluhon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 20 Desember 2024 nanaingro kita memakai bahasa Indonesia. Napaupaton amplop Natal khusus di bulan Desemberon patu paotado papungu pelean amplop Natal di Ganup Kebaktian tapasahat ma di pelean napaduahon. Napalimahon pandidion nabadia dohot malua irreguler. Di hari Minggu 20 Desember nanaing roon patu paun ni huriata do padidion nabadia dohot malua irreguler tapatupa di kebaktian pukul 10 WIB. Napanopon jadwal Natal 2024. Tanggal 24 Desember 2024 ima parpungon bodari mulai pukul 10.06 WIB sesi naparjolo dohot pukul 10 sia WIB sesi napaduahon. Di tanggal 25 Desember 2024 ima Natal umum dohot ulaun nabadia mulai pukul 7 sesi parjolo pukul 10.30 WIB sesi napaduahon dohot pukul 10.05 WIB sesi napatoluhon. Di tanggal 26 Desember 2024 ima Natal umum napaduahon mulai pukul 10 WIB. Latihan Natal umum di hari Minggu sadarion mulai pukul 10 WIB di patupado latihan Natal umum di huriata. Pinangidoma tusude peserta liturgi naung dipilit sian Ganup sektor ima sian sikola Minggu remaja Naposo ina ama dohot parhalado asaroma madohoti latiani jala di hari Senin 23 Desember 2024 mulai pukul 10 pitu WIB tapatupado gladeresik sudema peserta madohotisa. Napawaluhon aksi Natal diakoni di hari Jumat dohot Sabtu 27 Desember 2024 naroon marhite panitia Natal umum patupaon ni huriata do aksi Natal diakoni tubagas di siahalak ruas ni huriata namar sahid menahun tapatupado disi kebaktian Natal dohot pasahat bingkisan Natal turuas namar sahiti. Napasiahon dakdana nasorang di hari Minggu 15 Desember 2024 di basa-basa hotuhata dosa dadakdana bawa di keluarga Hengki Purba boru tindaon sian sektor Judea ipas do dakdanaki suang soni nang natorasna 10 titing marbagas
titing paduahon. Naing manjalo pasu-pasu pardongan Saripeoma Stepanus Lumban Tobing, anak ni hala amata manahan Tobing, tubuh ni hala inata Nasti Borusianipar, alamat Cisalak Pasar, RT Tolu RW Pitu Cisalak Pasar Kota Depok. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis, Dohot Oroanna, Lau Tici Gurning, Boroni hala amata Parlindungan Gurning, tubuh ni hala inata Dorlan Boru Simbolon. Alamat Parbubu Pea Kecamatan Tarutung, Kabupaten Tapanuli Utara. Huria HKBP Tarutung Kota, Resort Tarutung Kota, Tar Pasu-Pasu di GKPI Nomensen Sahid Nihuta, hari Jumat 27 Desember 2024. 10 sada, torop ni ruas nama dohoti parmingguon tanggal 15 Desember 2024, 584 halak. 12, ruas nama ulang tahun kelahiran 40 halak, ulang tahun pernikahan 10 sada keluarga. Padita Dohot Parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran Dohot pernikahan periode tanggal 16 saat 24 Desember 2024. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasanau, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupang hamu do manang dia pe di pangido rohamuna. 10 tolu, pelean iuran diakoni sosial Huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial Huria, godangna 2 kakak dengan jumlah rupiah 900.000. 14, pelean bulanan manang tahunan, torop napasahaton pelean bulanan tahunan di bagasan mingguon, 2 kakak godangna 420.000 rupiah. Mauliate ma di pasahat Huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulanan dohot iuran diakoni sosial 1 bulan Desember 2024. Tu aka naso pasahato dope taingot ma amang inang makarikoton pasahatosa ganup bulan tu Huria marhite parhalado sektor tabe. 15, keuangan Huria. Huria 10 sada juta 726.740 sada rupiah. Pembangunan 1.067.400 rupiah. Sentralisasi 56.150 rupiah. Jumlah 20 sada juta 220.210 sada rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah reaksi aka peleani asa dihubungi matu parhalado rade dohami padenggaton songoni matiting namasa dot si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata. Saya di pasu-pasu tuhata ma peleani baen sangap di goarna. Amen. Marede mahita laus tapapunguma pelian sada A dohot sada B. Saya masih orang hati.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madihita saluhna. Hamunak kadamang dok dainang songni manang remaja na posobulung di minggu Advent na paupat tonon di pakulingi hatani tuhatta dohita ima natar surat di buku panurirang Yesaya bidu onopulu ayat sada sahat rodi ayat pitu. Tapai hutihut ma hamunaka dongan sahuria hujaha mahatani turpuki songonom ma tarsurat disi. Hehe maho marsinodang maho aina Roma panodangmu jala hamulion ni Jehovah besar di atasmu. Ai idama haholomo do makukupita noon jala hagolapon akka bangso alai na bicarnema Jehovah di atasmu jala marsinodang hamulionna di atasmu. Jadi dapot tonon ni akka bangso parbeguma panodangmu dohot akka raja madapoton sinodang naung besar diho. Patonggor mata mamerek kumaliang luhut manasida marrongo man ro madapoton ho. Akka anakmu rosian nadao dohot akka borum abing-abingonna. Ia dung diidahona sida marroan siharma panailim. Jala hica jala lubang roham hilalaumu. Ai turun matuho hamoraon ni luat. Ai turun matuho hamoraon ni laut dohot hinagok ni akka parbegu rotuho. Tutupon ni akka parduaan ni unto matanom. Akka hoda parhuli sian media dohot sian epa. Saluhut nasida rosian seba mangusung sere dohot daupa. Jala akka puji-pujian ni Jehovah barita honon nasida. Saluhut dorbia sian kedar marpungu tuho. Akka biru-biru tunggal sian nabayot manguloiho. Manaik nasida tulang gataku bahen pilihan lomoni roha. Jala marmulia bahenokku joroni hamuliaoku. Ido sahatna selamat Advent madihita saluhutna. Bisa tampilkan dulu slide berikut. Ya do berkamuan. Ya dokan pasti do ya. Buasa boy tubuh tamad do duminggad do tiki zaman orde baru. Siat tiki zaman orde reformasi. Mungkin sederhana do kalimaton alai dang na amat tanay gabari madokko ni. Anggo amat tedang iboto be. Alayak kazolman na mengalami proses kehidupan di dua zaman na berbeda. Dengan cara yang demikian menyampaikan apa yang paling jujur dalam dirinya. Sebuah pengakuan jujur dari orang-orang yang berharap tentang kehidupan yang lebih baik. Hidup benar di dok songoni. Piye kapare penan zaman saya to. Gabe sai ditatap zolma matu masa laluna, gabe sai dinikmati zolma matu pudi ala nikiadan na sedang diadopi dang dumenggasian masa lalu. Hamunak kadamang dok dainang di minggu paupat tono di patu begi hotuhatta do tuhita hatana taringot tu opat hal. Ahamai parjolo taringot tu pak kirimon pengharapan.
Napa dua taringot tu pos niroha manang keyakinan. Napa telu taringot tu kepastian manang keniscayaan. Dungin napa opaton taringot tu tugas ta asa gabe marsinodang manang menjadi terang. Alai ta review majo satu kinak kamanginang tumasani Jesayaon. Kondisi na memprihatinkan na nialaman nasida dung mulak sian habuanga Babel mengecewakan. Ala niha kamanginang ternyata Jerusalem na memprihatinkan kondisi na porak-poranda hancur. Jala syairan na sodong tanda-tanda kehidupan. Matsai berbeda do barita ni Jerusalem nabi negenasida tiki di pembuangan Babel. Berbeda sian kenyataan na saha nasida tu Jerusalemi. Ujung na kecewa nasida. Bagas situ tu kecewa ni rohan nasida mamereng. Karena ekspektasi mereka tidak sesuai dengan kenyataan yang mereka lihat tentang Yerusalem. Yang mereka rindukan selama 70 tahun di pembuangan Babel. Abu birata pakilalah bahado kazulmana terhirim. Unang jutar hirim tayak kamanginang. Isarani adong acara Natal rupani paliliku mamangan na sampai borongin ngamalehian nate. Dung malehian pituri bagi ma jam-jam tong 10 idahan HP basi. Terputusnya doroha ya lama atina male-male tarsonguni mapakilalannya lahi gotos. Allah hatana bagat do Jerusalem. Allah hatana jagodo. Ujung nakadamang do dainang. Gabi adong masyan nasida di masa transisi di tonga-tonga ni kebingungan ni. Gabi madokon ay tumagod do HP mula tu Babel. Ayo tabo do HP di Babel daripada di Jerusalem na holak kataon. Ala ternyata dang dumenggan ngulu di Jerusalem. Ada yang menyesal, ada yang kehilangan harapan. Torop nakin nama dokon adumenggan do HP di Babel bula may tatusi nang pe manaon-naon alang gosi pangano beres do isi. Jabu bagat-bagat do isi. Nang pe gabiak kajajah kita komanggar pajak kita nin. Jadi di masa awal pasca pembuangan dok kamanginang gudang halak Yahudi dang matusi sakap ni debata. Ala sakap ni debata masa sian Babel tu Jerusalem ido awal realisasi ni visi doh janji manang baga-baga ni debata taringot tu pemulihan ni ngulu nasida. Alay dang dina nasidai holam bang hitop pakilalado ujung nagabe apatis jala kehilangan pengharapan. Anggo nasida mungkin godang putus asa alay anggo Tuhan napa taruh nasida tu Jerusalem pasti do Tuhan na menjamin ngulu. Mereka adalah umat Tuhan yang akan selalu diajar dan ditempa memahami rencana Tuhan. Dan harus menyadari bahwa mereka adalah subjek bukan objek keselamatan. Dakolan nasida naikon malua iko gabe subjek do nasida laho mangulahon haluaw ni nang penakiningi di tonga-tonga ni hamaolon na terhirim na satu na somar pakirimon. Lasong ni do hita kadamang do dainang di partikiat ta sunaingon di ngolutta ikon porsea do hita atik pedang songo parir ni ngulu ni bangsa Israel alay ikon sadar do hita akka anak ni debata do hita amin. Kita adalah umat Tuhan molo nunga anak ni debata hita badoh do hita subjek dakkolan objek ni haluaw ni ay nga tajaloy dangga biak kabangso na pinilit na siripe tenang manang siripe sonak kita. Dang bangso ka na pinilit ni bata naung tipak manang radesude. Alay gabe bangso na naing pakyaw ni debata do hita laho pasauton sakap na di Portibion. Alanido molo say berorientasi do ngolutta tu sekedar pikirat ta holat tu sekedar ngolutta
Boy do kamanginang madabu hita holan na morongorong di ngulut taon. Boy do hita holan na holsoat di ngulut taon. Ay manang BHP dang adok kaya boy sikop. Manang BHP saya dong do kapangido at tuzuluanon na memungkinkan kita gabi manukun ay songon na so burjudo Tuhanon. Tapangido sepeda mau lihat Tuhani mau lihat emak. Alai tabereng mazol mamar sepeda motor ujung na tapangido ma sepeda motor. Saya dileo mak dung dilean taida mamuse jolma mar mobil tapangido mamuse ngailean alamaol ujung na holak tu alahad do burju Tuhani. Ala ganup tikido hita punya keinginan ujung na saya dirita mata pikiri ujung naga besai hira hita manulungud di portibion. Saya holat hira tuhala maburju Tuhani. Sahalinayak kamanginang bangso ni debata do hita nanaing pakyo ni debata laho pasauton sakap haluon na ala ni dangbe song bangso Israel na hola mamikiri dirina dung sahat tu Jerusalem. Ketika umat Israel memasuki fase keluar dari Babel, memang sudah nyata itu adalah sebagai realisasi janji keselamatan. Namun tidak serta-merta sebagaimana harapan setiap mereka itu bahwa kesusahan, bahwa penderitaan, bahwa kemiskinan, bahwa ketidakadilan semuanya sudah selesai. Daong. Sarupa dia kamanginang dohot tiki hita di zaman kemerdekaan. Tanggal 3 rota hita merdeka. Tahun pas hari Minggu deh. Jadi somahitan nomor 17. Bagak mata baik dan naholong rohat tadi negara tahun. Dung diproklamirkan kemerdekaan Indonesia. Las dorohani bangsoi. Las. Alemu bado kiadan. Daung dope. Mamereng bentuk na dope. Songo dia dope nota negara tahun. Republik do, kerajaan do, negara agama do. Adong musim dok pemberontakan, adong musim yang merdeka sendiri, adong perebutan kekuasaan, berbagai persoalan kompleks hadir mewarnai kemerdekaan dan itu selesai. Berjuang do terus. Alani ido, nah, tidak sedikit masyarakat yang menganggap bahwa masa penjajahan waktu zaman Belanda lebih baik. Ay burju-burju tiki Belanda dilihat do kezu inna diajari do hita mazah mar bahasa Belanda. Ay dung nuengon nga negara taon bangsot ta pamareta tong do susah hita. Terutama di masa-masa awal. Tarsongon idok kamanginang kondisi masa transisi ni halak Yahudi. Patuduh kekecewaan nain. Alai dipaingot do hita kadamang do dainang. Ketika kita masih berorientasi kepada keadaan dan pikiran kita, itu sekali lagi kita akan kecewa. Semua rasanya serba tidak baik-baik. Tumagomma mulak tu zaman najulu. Basi unang madong madok sono di perumah tanggon nate. Hati kay nang unang dah. Adung madala ni keluarga perumah tanggaon. Mata tu so mau inna. Nama saya ronggo manopo tahu inna alih tulak do halan alani persurim unang alani unang sodisi apalagi jangan sampai masuk kepada titik nyaman yang comfort zone alani apatisme memang boy do atau masuk ini dia lah nama hata batak madok nunga mados dosongon si maruna puna asal manibulus, asal mahipal, asal mamangulu. Tarsongon liturgi frahmen nyakai nata parhala do ite. Roha muida do ma ala itu anon marnitur sobinoto itu masal mamangulu inna. Ay holan na ilapoy na may mana arya do borongin. Atau jangan sampai kepada titik nyaman ngaibe. Kamanginang manang BHP nuang rumang ninguluta unang tadok basongon na mangulun. Tidak, jangan masuk kepada
masa titik zona nyaman kehidupan. Dang na nyaman masuk na aman-aman. Alay nga peam nga somal. Ayolo dos peam zolma ngay si betitik nyaman na. Nga sayolo sa tabi lalutangan namatay. Dangi? Ba nga songoni ben na. Ujung nagabi masiho liba na maludang di pastap. Songon na soy pastapin. Anong gusto ngoni? Alay ang gusto dangadongi ate. Dangadongi kan? Dangadongi. Daw may. Alay manakit titik nyamani. Marsahit. Maul malum. Ujung na. Ina may songon ina may. Unang. Karena titik nyaman ini, comfort zone ini akan membuat kita tidak bisa bertumbuh, hanya menunggu waktu kapan selesai. Alani kok keluar dohi tak kamanginang siani. Melangkah sian titik nyaman ini. Karena dengan keluar dari titik nyaman itulah kita bisa menemukan hal yang lebih baik, menggapai hidup yang lebih indah. Maka kita harus berani keluar dari zona nyaman. Ala boy masa do pikiran na songoni di ngulut taon nuay nga kamanginang. Gabi say torop holan na manol soli kiadaan na dungi dang olo move on siani, dang bergerak siani. Ujung na say bernostalgia ma memori na berhayal ma. Dia enggak nga tumabu menghayal masa laluon. Jadi molo manga kita ikan asin do disi unang bayak kon ayam goreng wasa dang lakwal lang umwi ikan asin umma bereng-berengon HP saya dibayak kon akar rumah makan na balga. Ini sekarang supaya ini selesai, ini harus diselesaikan. Jangan bernostalgia dengan sesuatu yang tidak sedang realistis dalam kehidupan kita. Unang sa idok ko dumeng gado na zuluy. Sumonang do na zuluy. Hira na umal don wain. Dito nga tonga ni kondisi na songonidok kamanginang hatani debata rotu hita. Ahamadidok kon bangkitlah menjadi teranglah. Hehe maho marsinod dang maho. Sebab terangmu datang dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Nang pihak kamanginang ngulut taon kiada taon sonari dang songon natahirim alai totong do debata marjanji. Allah tetap berjanji dan akan memenuhi janjinya. Dia akan bertindak sesuai rancangan dan rencananya yang terbaik bagi kita, bukan mengikuti cara berpikir dan alur hidup manusia. Realistis do bumion portibion na go hahulomon. Keadaan bangsa-bangsa dalam kekelaman ni nanaki dituputai. Alai akaipe dang boy mga bati sakap medebata di bagasan ngulutta. Manangahape parsorioni dang boy mga bati sakap ni debata. Hahulomod duak kabangso. Ngalidok nakin akka anak mu Rosyan na daw, akka borum abing-abingon na, akka raja rotu mapoto na marlapatan. Ketika kita masuk kepada peran bangkit, hehe jala marsinodang pakyon ni debatado hita patad dahon ibana tu akka zolma saluhutna. Itu nakidang selesai di hita. Bahkan kekayaan dari antara bangsa-bangsa akan dibawa ke Yehuda, ke Bait Allah, itu kenyataan. Tohodoi kemakmuran ni bangsoy tohodoi asal madingok nasida dang pikiran nasida na yang iutonon ni debata alay sakap ni debata do naikon iutonon na lasong ni do hitak kadamang do dainang di minggu paupat tonon at fenod di paingok do hitak taringot tu asin ni rohani debata no balga na manugyo kita tu sadangolo na marpakirimon untuk hidup berpengharapan, untuk hidup yang penuh sukacita dan sikap yang benar, sekalipun kita harus selalu diikuti oleh berbagai persoalan hidup. Saya totong dodol hon nak kamanginang molo nga margereja burjuhi tamartangi yang jonok debata anggo hamolo ni dang itorgabe salpu ayulon ni portibio deulon ni dosa de manang tudia kana porseai saya hutonon ni dosa ido saya hutonon ni sibolisido jala saya dipengaruhi. Ido asa molo marnatal hita manginang
Unang ma holan sekedar marpesta hita secara fisik. Alana boy do songonon. Tadok ma tu si polisi. Unang gugaya udah bulan Desember mernata lau. So tung zonok-zonok ketua au naing marpesta hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus. Iluas mah hita tong badenggan na si polisi do. Iluas do hita manur baju baru, iluas do hita marsalon, diluas do hita patu paus saluhut. Jadi songonima na si polisi, ba songonima so tung iguay huaw. Tori ba nama bahasan na po saya. Oke, menyala bro. Tapi tanggal 5 Januari kita ketemu lagi ya. Saya matong Natal kan. Mulai manang adong be aktivitas gereja na intens. Roma si polisi songon nangali ako na. Ay nong gudang go kredit ala niyak ka baju Natali. Na gudang go habis. Mulai mahita dibujuk buse. Alay molo secara rohani do hita merayakan Natalon. Manang tanggal 3 pinang adong peluang di Sibolis ro. Itu tuh bejabuy unang tutuhi jabuki. Isot Tuhani. Sehingga kelelahan kita saat merayakan Natal akan menjadi buah yang harus kita hantarkan memasuki 2025 dan seterusnya. Kamanginang ditik kita bigi jami tahun masa do berbagai bencana di bangsot tahun. Di Tanah Tobangan, adong do parsidipuan seteh ya. Adong do noy ngamanginang gerakan peduli Tanah Tobangan ngau patu pahami sia distrik Marsipa Punguan akanaulo boy do marsyurupan asa boy nang gua pala menikmati suasana Natal na kondusif memang dang adong korban jiwa alayak kajabuni ruas tei hancur berantakan do adong do masa banjir di Jakarta Selatan di Jakarta Utara adong do Kaporang adong do di PK baru mulai latihan ina tapat di Tailu jalak mate. Adong doa mata pedita Freddy Harahap Luja para dionak ka aktivitas na laos mate. Gudang dinamika na berlangsung bahkan ketika kita mau mengusir iblis, mengusir segala kesedihan, mengusir segala penderitaan dalam hidup kita, justru dia semakin dekat. Lam zonok. Anggo jalingulum memang dang adong mabotoy. Alay nak kaningani bohado hita menikmati keadaan na sedang kita bertarung untuk memperjuangkan kehidupan kita dan komitmen kita sebagai umat Tuhan. Di sido ikut tarida hita bangkit dan menjadi terang. Mungkin halahido banjir, halahido bergumul. Pasti do adong pergumulan pribadita. Sadarion saya dong deh. Saya dong doa kaholsot tak kamanginang ditongani keluarga. Gudang doi na mengalami tantangan kehidupan na maol taluhononna. Baik itu secara personal maupun keluarga. Boy doi alani kesehatan, boy doi alani hepeng, boy doi alani kaingan perkarejoan. Do tak kana asing na mungkin sebagai pergumulan yang melihat di mana Tuhan pada saat saya ini bergumul. Iso do debata manang nadang. Jalai do mabak kita kecewa. Boy kehilangan semangat, mempertahankan semangat dan mengalahkan keadaan inilah yang sangat sulit bagi kita. Alay nak kanengani Tuhan naung mengubah kehidupan di bangsa Israel. Ido Tuhan tanata sobban waing di bagasan Kristus Yesus. Na boy patupahon las nirohata di tonga-tonga ni kondisi ningulutai. Kebenaran firman Tuhan yang diperdengarkan hari ini adalah kekuatan. Janji penyertaan Tuhan adalah jaminan atas kehidupan kita. Dan itulah yang utama. Pengharapan kita adalah dari Tuhan yang mengasihi kita. Tarlumobima molonunga tapes tahun hatu tubuni si paluai. Yesus Kristus yang datang di Bethlehem. Odona di patubegi hotu hitak kamanginang. Penyertaan Tuhan adalah jaminan utama bagi kita. Pengharapan kita adalah dari Tuhan yang mengasihi kita. Kita akan dimampukan untuk melangkah melalui beragam situasi dan kondisi kehidupan. Di bagasak katani debatado hita dimampukan medalani
hari ini ngulut tahun. Mga kamanginang boydo pehita marsinodang, parjulu tahe boydo hita hehe, dimampukan Tuhan bukan karena kita. Boydo hita marsinodang, tadi maju buku de nomor 720. Naing marsinodang nguluku. Marsinodang panodang do au tutu. Peran kita adalah menjadi terang. Alanido sukun-sukun apa yang mungkin mengubah, yang bisa mengubah keadaan kita. Haruna boy mengubah. Ada yang bergumul soal ekonomi, mau lo ngabere si ngasai be persoalan. Baik dia do. Dau kape. Aka inanami amanami nama kasih holi sirokap ni todinia nakonna molongaro sirokap ni todina saya hatok mate amin iya alai molongaro yang selesai be dau. Ternyata setiap apa yang kita inginkan ketika Tuhan berkenan menjawabnya belum tentu itu bisa menyelesaikan persoalan kita. Olan ibana do. Tetapi ketika kita hanya berpasrah kepada keadaan dan pesimis, sudah pasti kita akan kalah dan lenyap. Maka hanya menghadapi kenyataan dengan berjuang teruslah kita berpeluang untuk mengubah keadaan. Dan ternyata motivasi itulah yang dijamin oleh Tuhan. Holanido. Atong saya tapangido makatap na tahirimi na tahasi holi asi rohani Tuhan dilehoni amen alai rap dohoti makkamanginang ikut tadok ma ikon na guru tuho do Tuhan asaboy hudai hami hanguluanon. Maka jauhkan sikap pesimis, hal-hal yang mungkin tidak bisa kita ubah dengan diri kita, jauhkan itu. Tetaplah optimis dan memiliki harapan. Karena Tuhanlah yang akan memampukan kita dan menyertai kita dalam mengubah semuanya. Sikap hidup yang optimis pasti lebih menghasilkan kehidupan yang lebih produktif. Ido asa di tonga-tonga nih persoalan kehidupan tai di zohita hehe jala marsinodang mah. Hanya orang yang mau bangkitlah yang akan bercahaya. Dalam sikap optimis, orang berpikir dan akan peluang-peluang dan ruang-ruang kesempatan yang hendak ditempuh menuju keberhasilan dalam hidupnya. Maka sikap optimis adalah energi yang menggerakkan potensi kita untuk bekerja keras untuk menggapai harapan kita. Sebaliknya kalau pesimis do, kita akan membuat tadi seperti umat Israel, seperti membanding-bandingkan itu alibi dan berbagai hal kendala-kendala yang menghadang sehingga kita tidak berbuat apa-apa. Alani dok kamanginang hehe jala optimis. Malu marjami tau nang irup pamuna sodong pergumulaku. Hitau kasih sakui say nabi do. Ay semangat pa dite marjami tala sodong si taonon na isi madok. Alai mo lo gabi do orap do tami madah gumuda kolsokku. Kuhol sohot tuhamu rupani. Ay madah inang ay bama. Aroma mo ay di do halazamita no malatang-latang. Kita semua punya pergumulan dan tidak ada yang bebas dari masalah.
Alai nak kaningani sikap optimis. Optimis karena apa? Karena ada janji Tuhan. Nah dong do baga-bagani debat. Anggo sorong baga-bagana, mari kita bersama-sama pesimis. Nah dong do baga-bagana. Dan janji itu pasti digenapi. Optimisme inilah yang menjadi terang, menjadi cahaya yang mempengaruhi orang lain supaya termotivasi untuk semangat dalam menjalani hidupnya. Berarti di sido perata ngahehe hita dungi marsi nodang sinodang ta ima alaboy hita hehe jala optimis hita madalani nguluon nang pedi tonga-tongan ya karagam persoalan ini. Alani do molo akan ringgas do hita merminggu ikut tapatuduh doi dakola di permingguan ala ikut do di ngulut tasiganupari optimis berpengharapan. Sebaliknya molo na ringgas hita mertangiang ringgas hita merminggu ringgas hita punya aktivitas bergereja HP murah-murah madele dan gak bisa nodak kita disi dan gak bisa nodak ngulu na songoni. Gari ada nak ini cahan nyala deh. Ayala ma perminggu ni ina tahun minna. Heran odo perjulu si anak keperhala doi sahaknya na leho. Apalah ci uluna tertu Facebook ibain. Optimisme itu menjadi terang itu dinyatakan dari bagaimana kita berjuang di tengah-tengah kompetisi kita dengan pergumulan kehidupan kita. Alai molo didak kadonga dohita gabiak kana togu mangadopi hama olot di bagasang uluta longang mana sida gabi suku-suku mah bahasa bui songoni Roma gabi dapat tomai tatong hoi da sai tegar do berang nampe gudang akka hama olot di ngulut aido labana do bah sai martangi yang ibatu tuhani ido labana zonoki ibatu tuhanina atong do mau nakisa balik na daw anggo sarong gula bana si som mahitain na do. Ido naga besinodangi dang karangot tadang bayak konota menjadi terang itu hal-hal yang dahsyat yang luar biasa. Biarlah Tuhan yang berkarya membuat kita menjadi orang-orang yang luar biasa. Tetapi kehidupan kita ini yang penuh dengan pergumulan ini, ketika kita masih bisa hidup tegar, berjuang, semangat menjalani kehidupan, ido naga besinodang di bagasang uluta. Ido asa gabi romak kadongan di manukun do resek ni. Sailas doroham inang nang pegudang hamaolomu do resep ni resep na ima baga-baga ni debatado mana ni na terangmu bercahaya alana kamanginang salinay ay sipata molo ni berenggo di media sosial nakin olo do gabi akan naringgas marminggui say gumudang holsona pabuaho nakka parsoryon na di media sosial icerita sude dang kuat ibana dungido madongan nasa bangso yang kuat ya eda namuse ayaran na yang kuat dan itulah yang membuat kita sepertinya aktivitas bergereja yang tidak berdampak dang namargabu sita manginang mulu tegar alekot tutudu tegar dah unang pinajagar-jagar ay jami tau paditay kut tigar dun na saya ditata daw. Kita sudah menerima janji Tuhan, mari percayakan kepadanya bahwa dia akan memenuhi janjinya. Lakukan pekerjaan-pekerjaan setiap hari, dekatkan diri kepada Tuhan dengan firman-Nya. Disitulah akan ada kekuatan. Jadi bukan berpura-pura kuat, tapi melihat dampak dari janji Tuhan itu. Nama dokon hehe maho marsinodang maho. Lasiko patar mai di bagasan ngulu siapari. Nah parpudia manginang dinamika Natal kembali saya juga selalu mengingatkan dinamika suasana Natal tahun baru ini bisa membuat kita tidak menikmati hidup kita sendiri, lebih menikmati hidup orang lain. Tajamat to madirit tahu nang gabe moru murta sa tahu nalani setiap perayaan Natal do tahun baru ai saya holam media sosial ni hala akan merdalani do tabereng-bereng ulot terang taula molo tasakapi mulak hapedang boy mulak unang pola gabi rohana hamidak kaya mulak Natal atau baru memang dang boy mulak ate ito rima da kok kamu molo sasangah mo mulak padita bisa mulakin dahamu mah artinya kita hibur diri kita dengan diri kita sendiri jangan dengan orang lain akan itu kan
Halo guys, kami sudah di Sibea-bea na. Marsa mahita. Ditikilas rohana sida, boy mahita. Marsa ido kan, age hapi ami subuh. Idi do nang Sibea-beaon, ipadang do naingon seningon. Ali sa balik dabu do songoni, adong makicilakan. Emat tarona do tong mulak inamu si. Atong tanikmati dirita. Umat Israel dituntut Tuhan, nikmati kehidupanmu dari Babel ke Yerusalem. Hita pisang unido. Nikmati kehidupan tahun. Odo dilihat Tuhan ini dihita, dan kita pastikan Tuhan tidak pernah memindahkan rezeki berkat yang untuk kita kepada orang lain. Dakyai papida de batai. Odo na tuho inang ninna, odo na tuho amang. Porsea doau inna Tuhani na boy doho marlas niroha nang POT kon. Dang apola alani oni kollas roham alai alani pasuk-pasuk kudo na Tuhan itu. Atong tahalas mangulut tahun jangan redup. Alai menyala mak bangkit dan menjadi terang. Amin. Mau lihat ya Tuhan. Tung dilihok kodolas niroha dihami bagabagam pakirimon kepastian nama dokon ikon hehe hami jalagabe marsinodang di tonga-tonga di ngulu nami. Ay huboto hami takas do bagabagam na boy paposorohan nami madala di ngulu namion. Atong ali Tuhan sayunang adong siyak kami na terhirim alana say patujulohon na pinikiran doho na hinalomohon ni rohana. Say sakap mo matuhan upatujulo hami di ngulu namion. Atik tung ditikyon huadopi hami akka ngulu na maol bergumul hami alani godang kiadaan. Ali Tuhan nami dang jadi imang abati sakapmu. Sakap hatuaon nama baik kami gabe barita na denggan barita na uli. Boy hami hehe jala marsinodang songon na hinirim ni hatam. Urupi mahami totong boy marlas ni roha. Asa huida hami holong ni roham na mangulad di sude ingana dohot di ganup tiki sahat rodi sadarion nang tungulu nami marsa sahalak nang keluarga. Atong ali Tuhan saliling adong akatangiang pangiduan nami na somaralus dope adong akan hinasiholan ni roha nami na so jupang dope na hulului hami dang dapot leod di hami pos ni roha dang pola aladung dia lusiho i mabain sikop las niroha nami. Alay saliling paimahop pe Tuhan tarpatu pahodo las niroha di hami. Gabe sikop dengan nibasam hilalahok kami dinamay may. Atong pasu-pasu mangudu nami ganuk marsada-sada. Hiras roha nami madala ni ngulu namion. Bonon nami hatam tu ngulu nami si ganupari. Asa hehe hami sian akan nama dodoni akan nama dohi ngulu nami. Gabi marsinodak kami alani baga-baga dohot hatam. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asiroham uloy matangyang pangiduan nami. Amin. Taahum mahatani tuhata huhut mahita maride laos pasahaton peliata pelian paduahon dohot amplop khusus tu Natal di tahun 2024 maride mahita.
tatangyakon ma peliata. Ale di bata ama namin na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, sa jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asahu parasya kami pilihan noon pati bulho na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite tordim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapa hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangudjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasad dame, jala jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin.